Taleh. Baliak ka Nagari. Itulah setelan. Kalau perlu, kalau payah barendang. Payah barendang. Kalau vokal, vokal tu payah kami dek. Vokal, vokal. Jadi situ, dia nak ini. Dia ndak ada malin doh, ni urang duduak tu ah. Jadi kok, iya. Kalau ndak, alah, kareh duduak dulu. Itulah. Ndak malin jenengan ko lah. Iyo, langsung nyanyi, bah. Sakik teh dah. Dari Lungga. Yo. Mak, nak kadang tolong, Mak. Nak kadang tolong, Mak. Tidak lah, kadang ni bayar, dah bayar rendang dia tu. Lanjut lah, Mak. Agak tinggi.